Cefn Llwyfan efo, wel, grŵp sy'n enw eitha newydd i ni yn y Selar, Tant. So genod, dydwch ni bach o hanes Tant, ysbryd ych efo'ch gilydd ag ati? Nathon ni gyfarfod yn gilydd mewn cwrs gwerin yn Glanllyn. Gath i drefnu gyn trac rhyw 2 blynedd yn ôl. Oedd ambell un o'n ni'n nabod yn gilydd, so wedyn nathon ni ganu can ac nathon ni ddysgu band. Mae'r cwbl yn hanes ers hynny. Sut ydych chi'n disgrifio'ch cerddoriaeth chi i rywun yn amlwg gwerin, gan bod chi wedi cyfarfod ar gwrs gwerin, sut ydych chi'n disgrifio'r math o stwff ydych chi'n gwneud chi? Bach o gymysgedd, bach o werin, bach o ganio pop Cymraeg. Beth o newydd hyn, Fe'n trio neu bach o mix a bach covers. O'n i'n clywed chi'n gwneud ambell glasur gwerinol, wedyn oedd gennych chi gan Meg Stevens di taflu mewn na, oedd gennych chi cyfer Gwilym Bowen Rhys hefyd Garth Celyn, Felly, ymrywiaeth eitha iang o stwff, rili, ond dylanwad gwerin yn grydd o, fes chi'n dweud. Efo telynau mae o. Ie. Dyna sy'n dod o fewn. So mae gennych chi 2 delyn, does 2 gitar, pa ffyr yna, box wedyn, be ti'n gael o'r box? Be ti'n gael o'r box wrth i chwarae? Cahon. Hon, na ti, hwnna, dio. Felly, be di cynllun, ydych chi grybwyll, eich bod gennych chi sengl ar y gweill? Do, da ni yn cael y recordio yn can wreiddiol gynta ni, yr un nath ni gan i ola, sef i ni. Da ni'n recordio hwnna efo sain rhywben yn yr ha. O, gret. A pryd ydych chi'n ei ddisgwyl i allan unrhyw syniad? Rhyw tro yn ystod yr haf. Gret. Ydych chi'n gigio dipyn ar hyn o bryd? Ydych chi'n gigio dipyn? Ydan, da ni'n gwneud dipyn. Ie? Mae gennym ni dipyn i trefnu ar gyfer y haf. Ie. Da ni'n sesiwn fawr, Gret, ie. Da ni wedi bod yn hwnna 2 waith o blaen hefyd. A Steddfod, a da ni'n gwneud lot o bethau'n lleol i ni gyd, achos da ni ar draws Gogledd Cymru, so da ni ddigon o bethau'n gwmpas. Gret, cysylltiadau efo lot o drefnwyr felly. Ac os di rhywun eisiau gwybod mwy am Tant, lle eich nhw ffeindio gwybodaeth amdano chi? Mae gen ni Instagram a Facebook, so, ie. Ond dim Twitter? Mae gennym Oes? Dwi'n even ar Twitter. Gynna ni Twitter. O, dwi wedi bod yn trio tagio chi ar Twitter, ond methu ffeindio'r Tant cywir, mae'n rhaid, felly... Mae'n cychwyn efo Dyna'r rheswm. Felly, grŵp Tant ydych chi ar Twitter, ond os ydych chi eisiau gwybod mwy am Tant hefyd, mae wybodaeth ar y cyfri Instagram a Facebook hefyd. Na ni, o pob lwc efo'r gigs ac efo'r sengl, a edrych mlaen i glywed mwy gynnwch chi genod. Diolch.